Аԥсуа сахьаркыратә литературазы ицәыӡ дууп Никәала Кәыҵниа иԥсра. Иара идунеи иԥсахит 83 шықәса дшырҭаз. Никәала Кәыҵниа иԥсра иахҟьаны аԥсуа литература иагхаз даара ирацәоуп. Ауаҩ дақәымгәыӷӡо иаалырҟьан абас иԥсҭазаара далҵит, иара даҵанакуан аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рабиԥара аиҳабыра. Иҟаиҵахьаз даара ирацәан, илшахьаз рацәан. Никәала Кәыҵниа диит Очамчыра араион Аҭара ақыҭан. Илаз абаҩхатәра ахы цәырнагахьан ахәбатәи акласс аҟны дантәаз инаркны. Иахьеиԥш исгәалашәоит Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы Рушьни Џьапуа, иԥсаҭа бзиахааит, тетрадк иман днеит. Рушьнии сареи Тамшь ҳаицҭан, ажәбатәи акласс аҿы ҳтәан. Абри Никәала Кәыҵниа ҳәа аӡәы Аҭара ашкол дҭоуп, убри иажәеинраалақәа реизга ануп, абри атетрад уаԥхь, иҟоу убап, иҳәеит. Санаԥхьа даара сгәы иахәеит, избан акәзар, шәҟәыҩҩы ахатәрак, поет дук иҩызшәа убыс сахьаркыралакгьы иҭбааны, аҵакгьы рыманы, ажәеинраала атехникагьы дацныҟәаны абас иҩит иажәеинраалақәа. Никәала Кәыҵниа Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга, иҵара иациҵеит Максим Горки ихьӡ зху Москватәи алитературатә институт аҟны. Аԥхьаҩцәа аинтерес роуит иара иҩымҭақәа рышҟа, нас иҩит аповестқәа, апипо, иҩит ароманқәа, ароманқәа рҿы даара уаҩы илаԥш аанызкылаша, иадзыдхалаша акоуп «Ашьа ицаша» захьӡу, избан акәзар, уи усҟантәи аамҭа аҵабырг ануп. Апоет, апрозаик, апублицист Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи аибашьра иазкыз ароман аԥиҵахьан. Аибашьра изкны ииҩыз ароман «Аԥшатлакә» зегь реиҵкыс иҳаракуп, аибашьра иазку аҩымҭақәа раԥхьа иургылар ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Никәала Кәыҵниа деиҭагаҩын ирацәаӡаны, Пушкин инаиркны, Маиаковски, Лермонтов, Кулиев, Гамзатов инаиркны еиҭеимгацыз шамахамзар ауаҩ дыҟаӡам, иара иҩымҭақәагьы аурысшәахь еиҭаганы ианырҵон. Никәала Кәыҵниа акыр шықәсқәа алитературатә журнал «Алашара» аредактор хадас дыҟан. Никәала Ҭарашь-иԥа Кәыҵниа редактор хадас ажурнал «Алашараҿ» аус аниуаз ауп сара ажурнал «Алашараҿ» аусура саналагаз. Аиаша азыҳәа, ари ауаҩ ажурнал «Алашаразы» даара акырӡа аџьабаа ибеит. 20 шықәса редактор хадас аус иуан, уи аԥхьа аҭак зыԥхықәу маӡаныҟәгаҩыс. Ихы-иԥсы зегьы адҵаны ажурнал «Алашараҿы» иахьеи уахеи лацәааишь ҟамҵакәа аџьабаа дуӡӡа адибалеит. Уи редакторк иаҳасабалагьы, шәҟәыҩҩык иаҳасабалагьы, поетк иаҳасабалагьы илиршаз рацәаӡоуп ҳаԥсуа литератураҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телехәаԥшра архив аҿы иҟоуп Никәала Кәыҵниа дызлахәыз адырраҭарақәа. Сызнысыз амҩа ауаҩы ари ақәраан данааилак, ишьҭахьҟа дхьаԥшуеит, иҟаиҵаз, изыҟамҵаз, игәы акы инанагӡом, акы игәы шьҭнахуеит. Ус ала уахәаԥшуазар, хар сымаӡам ҳәа сыԥхьаӡоит, сзыхьӡазгьы маҷӡам. СССР-и Аԥсни рышәҟәыҩҩцәа реидгыла иалаз, аԥсуа сахьаркыратә литература акырӡа зџьабаа адыз Никәала Кәыҵниа ирҿиамҭақәа рзы изныкымкәа ианаршьахьан аҳәынҭқарратә премиақәеи аҳәынҭқарратә ҳамҭақәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.